Ирыстоны хъайтар хӕстонтӕ бирӕ рӕтты равдыстой сӕ хъӕбатырдзинад. Афтӕ активон хайад райстой Афганистаны зӕххыл дӕр. Зима, 1979 год. Москва, 12 декабря. Руководством Советского Союза принято решение о вводе ограниченного контингента советских войск в Афганистан для оказания интернациональной помощи братскому афганскому народу. 25 декабря в 12:00 по московскому времени поступило распоряжение на переход государственной границы. В 15:00 начался ввод войск. 108-я мотострелковая дивизия, 103-я гвардейская воздушно-десантная дивизия. 27 декабря в 19:30 началась операция «Шторм-333» по захвату дворца Таджбек и отстранению от власти Амина. Отсчет пошел. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Афганистанмӕ ӕфсад Советон Цӕдис баппӕрста, бакалдта, значит, 1979 азы декабры мӕйы. Мӕ суангдӕр долӕ февралмӕ 1989 азмӕ шыди ашы хӕст. 10 азы дӕргъы, можно сказать, уыйас фӕшыди. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ ирон лӕппутӕ, Хуссар Ирыстоны лӕппутӕ 200-йӕ фылдӕрӕй хайад райстой уыцы хӕсты. Хъыгагӕнджы авдӕй нӕ рыздӕхтысты уыцы хӕстӕй. Иуджы без вести пропавших куыд хуынча ӕви Габараев Константин. Мӕ иннӕтӕ та хъайтарзинады равдисыны тыххӕй гӕрзтӕмӕй сын ордентӕ ӕмӕ майдантӕ дӕр лӕвӕрд ӕрцыди уый тыххӕй. 1989 год. 23-26 января. Операция «Тайфун». 4 февраля. Последнее подразделение советской армии покинуло Кабул. 15 февраля из Афганистана полностью выведены советские войска. Выводом войск 40-й армии руководил последний командующий ограниченным контингентом генерал-лейтенант Грунов. Потери с начала года составили 53 человека. Сӕ номыл БАМ-ы мӕнӕ ацы ран арӕзт ӕрцыд мемориалон комплекс. Мӕ хӕудуны тыххӕй мах рымысыдыстӕм, афтӕ цӕмӕйдӕриддӕр, ну, рагӕй йыл зыдтам, афтӕ цӕмӕйдӕриддӕр иу памятник саразӕм нӕ лӕппутӕн, цӕмӕй сӕ ном баззайа, цӕмӕй сӕ ном рох ма кӕна. Крошойы фӕсивӕдӕй, нӕ ӕвзонг фӕсивӕдӕй исчитӕ вӕдӕй ку бафӕрсвӕдӕй зӕгъуй мӕнӕ ай Афганистаны хӕсты ветерантӕн арӕзт ӕрцыди мӕнӕ сысырд. Мӕ хӕй тыххӕй бахатыдыстӕм уӕд Тыбылты Леонид Харитонович уыди президент, мӕ бахатыдыстӕм, зӕгъгӕ, мӕнӕ ашы памятник саразыны тыххӕй. Мӕ зӕгъгӕ, нӕ фӕзивӕг кодта мӕнӕ баххуыс кодта, финансон ӕххуыс нын бакодта, цӕмӕйдӕриддӕр ус памятник саразын. Аразгӕ та нӕ скодтой мӕнӕ нӕхи художниктӕ, бузныг сын зӕгъӕм абоны онг дӕр. Схырботы Томе йӕ сӕргълӕууӕгӕй уӕччайӕн уый тыххӕй мӕ ныххуыс кодтой иннӕтӕ дӕр, иунӕгӕй уыйас стыр сырд нӕ сарӕзтой. Йӕ территори аразинаг у. Мӕ Ирины нӕ президентмӕ бахатыдыстӕм Гаглойты Алан Эдуардовичмӕ. Мӕнӕн баныфс ӕвӕрдта, уымӕ зӕгъгӕ, дам, йӕ саразджыстӕм. Ӕмӕ афтӕ благоустройство территории куыд вӕййы, рарӕсугъд кӕнын бӕлӕстӕджы ныппарын, тротуартӕджы саразын, цӕмӕйдӕриддӕр уыцы рӕсугъд бынат уа. Общество интернационалистов, афганцев, которые участвовали в Афганистане хӕсыдысты сӕ хистӕр Гуысывӕсты Мурат у. Мӕ хӕуимӕ иу рӕстӕджы фембӕлдыстӕм, мӕ дам хофт-хофтӕ дӕ бон ницы у, цӕмӕй ӕрхъуыды кӕной мӕ уиаккаг исты сырд сараза мӕ сӕ номыл истори стырсӕуа. Мӕ хохӕм хъуыдымӕ ӕрцыдис мӕ йе макет сарӕзтон. Мӕ макет фенын кодтон, мӕ зӕрдӕмӕ фӕсайдис. Ноджы ма ӕрбакодта йемӕ йе мбӕлтты дӕр Афганистаны хайад чи иста, уыдоны мӕ уыдон зӕрдӕмӕ дӕр фӕсыди. Солдат, воин, кӕцы акодтой хӕстмӕ Афганистанмӕ. Тугзӕхтӕр нӕма кӕйдӕр моромӕ, хӕумӕй номоразӕмӕ цыдӕртӕ ӕхсӕн код кӕна. Ошадис баххуыс кӕнӕн хевӕды рӕстӕджы афтӕ уыди интернациональная помощь афганскому народу. Мӕ хӕрдӕм ныццыдысты мӕ хӕусы мӕгуыр адӕмӕн ӕххуыс кодтой, мӕ сӕ кодтой мӕнӕ Ирыстонӕй. Ӕмӕ чи ошыди, уымӕн зӕрдӕ архайдта, уым искренне архайдта, сыгъдӕг зӕрдӕйӕ. Мӕ фенын кодтон, мӕнӕ йӕ зӕрдӕйыл йӕ къух ӕвӕрд у, ӕмӕ Архайдта сыгъдӕгзӕрдӕйӕ уым, сарӕзта уый. Ӕмӕ Ирыстон арвыста мӕ Ирыстоны номыл ацыди уырдӕм. Уый та мӕнӕ Мӕскуытӕ мӕ хъӕутӕ мӕ хӕхтӕ арӕзт кӕдон сты, хӕудон та уынын кӕнын чӕуи. Ӕмӕ мӕнӕ Ирыстоны номыл мӕ Ирыстоны хъӕбул мӕ Ирыстоны тыххӕй ацыди. Хауи ӕвдис ахӕм хъуыдыйӕн ис. Аразын райдыдтой, ӕрбатымбыл кодтон. Хӕддӕр ӕскъуыхтнывгӕнджыты Молыворс ӕмӕ иумӕ байдыдтам аразын. Сӕ иуджы уыдис Зассеты Сӕрмӕт, иннӕ Бекъойты Алан, скъуыхтнывгӕнӕг, иннӕ Хуыбиаты Роберт, уый дӕр скъуыхтнывгӕнӕг, Ӕлборты Хсӕртӕг, скъуыхтнывгӕнӕг, Схуырботы Сергей ӕмӕ ӕз хсӕзӕй куыстам. Бахъуыдыстӕм ыл цалдӕр мӕйы. Бирӕ рӕстӕг ыл бахъуыдыстӕм. Уӕззау куыст у, чон куыст нӕу, ӕрхуызӕн куыстӕн, чон аразӕн не сты, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ гыццылдӕрӕй офтӕ мӕ хъуыды офтӕ уыди мӕ розмермӕ гӕсгӕ хордӕм ӕрбосыдыстӕм, нӕ ӕмӕ йын йӕ розмер архайдтам гыццылдӕрӕй саразӕм, стырдӕрӕй саразӕм, куыдӕй саразӕм. Вертолет кӕсуди нӕ, хом хом вертолетный полк уыди, чи зоны, бирӕтӕ нӕ хъуыды кӕнынц. Уӕд хомы вертолетный полк непосредственно хайад иста Афганистаны хӕсты. Мӕ хӕсы вертолет дӕр уыди именно хӕсы хӕстыты мидӕг хайад иста. Местей хӕрдыге уым сывӕрдтой сӕхӕдӕг, нума вертолетный полком уыди. Ме ходун сывӕрдтой сӕхицӕн, сӕхӕдӕг вертолетный полкы. Ӕмӕ баззади афтӕ. Эн цъусӕй пырхытӕ кодтой, уӕддӕр сывӕллон галиувӕй, чи ӕм дзы чи куыддӕр цыдӕр, фӕлӕ нын баныфсӕвӕрдтой уый тыххӕй дӕр, мӕнӕ четвертый военный базӕйы Алиев у сӕ хистӕр херын, мӕнӕ уый баныфсӕвӕрдтой, здӕмӕн фӕкӕсджынӕн сӕ домӕй цъус реставраци кӕнӕм, рӕсугъдтӕ кӕнӕм. Уымӕн дӕр мӕ афтӕджы стыр комплекс рауади, рӕсугъд уыджени, куы сырӕза мах, куыд журӕм, афтӕ куы сырӕза рӕсугъд уыджени. Вертолет хӕссы уый дӕр у боевой вертолет хӕссыди Афганистаны. Хӕсты уыди, хӕусы рӕстӕджы уыди. Ӕмӕ уымӕн дӕр хом хӕусы номыл ӕвӕрд у хом. Ӕмӕ сты комплекс мӕ сӕ иумӕ куы нӕ саразой, мӕ сӕ иумӕ куы нӕ кусой, уӕд хицӕнтӕй нӕ план кодта. Ӕмӕ гыццылдӕр куы сарӕзтаиккам мӕнӕ хосӕсырд, уӕд йӕ суры нӕ зындаид. Мӕхӕумӕ гӕсгӕ вертолетмӕ иумӕ сӕмӕй сбадой хӕйтхӕйӕ хохӕм цъус стырдӕр сарӕзтам. Ӕмӕ кӕрӕдзийыл бадынч. Мӕ йӕ проект дӕр сарӕзтам мӕнӕ хосы бынатӕн сӕмӕй парковый зона улӕфӕн бынатӕн адӕмӕн. Къомаджы астӕуӕй суадон дӕр авӕрдта, ед кӕми хӕусы вертолет кӕми уым быния мӕнӕ къӕзӕхдурӕй мӕнӕ хом дӕр быния къома орыстыр шауо къӕзӕхдурӕй дӕр мӕ фолия дӕр ӕмӕ се хсӕн шӕуӕнтӕ ӕмӕ алырдыге декоративный бӕлӕстӕ ӕмӕ уортӕ та астӕуӕй та суадон. Ӕмӕ уӕд хосы парковый бынат схъозджени ӕмӕ адӕмӕн дӕр уыджени, рӕсугъдӕн дӕр мӕ улӕфӕн бынат дӕр уыджени. Хофтӕ мын уыди йӕ хъуыды хосы хабарӕн. Уырдыг ӕрцӕугӕйӕ, стӕй зонын алчидӕр, значит, Афганистаны ветерантӕ кӕд хайад истой Афганистаны, уыдоны ӕрсыдмӕ, к сожалению, нӕ сыхаг Гуырдзыстон агресси равдыста Ирыстоны ныхмӕ. Мӕ хӕвсырон дӕр Бӕты фыццӕгтӕ уыдысты, конечно, Афганистаны ветерантӕ уый тыххӕй мӕ уыдон дӕр федтой хӕсты заман. Кӕд ацыдысты сӕ мӕ ныман федтой сӕрды, уӕддӕр уырдӕм куы ныццыдысты, уӕд буквально сразу бахаудысты хӕсты. Нӕ гӕхстӕр дзурын зыдтой, снаряд куы рхауа форсмӕ, хъӕйӕ гуыпп дӕр, хъӕр дӕр. Мӕ куыддӕр зыдтой уӕд хӕсты хабӕрттӕ, хуыздӕр зыдтой, мӕ уый тыххӕй фыццӕгтӕ уыдысты алы хӕсты кӕддӕриддӕр-иу сыди нӕвӕччӕйӕн фыццаг отрядты мидӕг, отряды самообороны, мӕ уыдоны хсӕн уыдысты фыццӕгтӕ. Хъыгагӕн, уым дӕр сӕрибардзинад бахъахъхъӕны хсӕн дӕр бирӕтӕ сӕ ӕвзонг удтӕ радтой. Примерӕй нӕ зӕгъджын ӕмӕ бирӕ уыди ахӕм примертӕ, фӕлӕ, например, Туаты Васо, уый фсады уыди, офицерӕй уыди Афганистаны. Стӕй ацыди, дарддӕр йӕ службӕ кодта, стӕй Советтон ӕфсады. Стӕй уырдыгӕй ам куы райдыдта уже гуырдзиаг агресси куы райдыдта, уӕд йе фсады хъуыддӕгтӕ ныууагъта, ӕрцыди ардӕм. Ам фӕхӕссыди, ам дӕр та йӕхи равдыста, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, фӕлӕ стӕй фӕстӕмӕ ацыди Советтон ӕфсадмӕ. Ахӕм хӕстыты мидӕг уыдыстӕм Херынджы, Зӕджыхъӕуы, Мӕхъӕлы ныхмӕ дӕр бирӕ лӕппутӕ хӕцыди, Абхазы дӕр афтӕ дыууӕ лӕппутӕ нын амарди.